Bonan vespero, Bonan vespero nostri. Buonan Vespero, istruisto Maurizio, ma Bonan vespero alvi. Nine vidas Eh, vin, ci vespere. su vine vidas mind. Ne. Buon volo. Su vi vidas min nun ne. Ne. Momento. Yes. Yes. Su vidas min nun. Iom, Iella istruisto. iom, iom. Buon volo, attendimi e sia schiaffari. L'allumo, Mi chiama. malfermi l'allumo. Yes, mi malfermis la lumo, sed mine comprenas kial mine alifoje mi vidis min. Yes, mi comprenas kio okazis, kio estas la. Vi ŝajnas Mi ne comprenas kio okazis. fantoma, fantoma. Eble, mi devas esti contenta di vivere ci maniere. Mi ne stia schiondiri. Bene, ci vi legis la fonte de contra Bosnia aggreso? Yes, mi legis. Yes. Last articolo chi un mi sendi salvi Yes. yes chi un mi opinias pri pg Mi comprenas ion. Mi comprenas ion. vi compreni Sion Anche un nun. Bene, buono. E cai vi, Giuliano, ci vi compreni l'articolo? Anche mi comprenis iom. Vabbè, Madonna. Cai vi, Anita, ci vi compreni l'articolo? Yes, mi comprenis, yes. Sed mi havas tempon, ĉar mi ne havas laboron, do mi Vi volis legi attente Mi l'articolo. ancau havas tempon, sed mi ne comprenas. Bene, Denis, kion vi ne comprenis? Kio signifas? Kion signifas? En itala lingvo. Bene, mi ne comprenas en itala lingvo. Tiu ci articolo estas la historio della Mi povas Jugoslavia. aŭskulti Anita. Yes, Ne. faras Istruttino Anita. yes. Mustafa Resulovic faras racontas historion della naschigio de Jugoslavio antaŭe kaj poste della sendependa konstruo della ŝtatoj en la Jugoslavio do la croata, la serba, la slovena kaj tiel plu. Do estas nur historio de popoli kiu estas differentaj. Estas differentaj, sed ili estas differentaj, sed ili havas landon, komunan landon. Sed ili ne estas popoloj differentaj en la sama lando. Kaj estas malfacile dividi la popolojn in la lando, cioè nella sama urbo, nella sama villaggio.
la sama lando estas multe da homoi, kiu in estas la samai. Do, serboi volis fari grandan Serbion, e kai anche u croato i volis fari grandan Croation, kai slovenoi havas anche u lingvon kiu estas diferenta de la croata, kai anche u serba, kai anche u bosna lingvo. Bosna, Bosnio, Montenegro, Serbio, kai Croatio havas la saman lingvo. Quancam in Serbio, mi credas anche in Montenegro, ili scribas per differenta alfabeto. Ah. Sed la vortoi estas la samai. Slovenio havas alian lingvon. Kompreneble estas tre simila, sed estas diferenta. Sed kiam estis Jugoslavio, en Jugoslavio estis Slovenio, Kroatio, Serbio, kaj tiel plu. Do, la Mustafa Resulovic parolas pri la historio della unuaggio kai malunuaggio poste de tiu ci lando. Bosnio havas specialan vojon pri la comuna vivo. Ili volas esti cune, quancam ili estas differentai. Doe, vi vidis tion in Sarajevo estas serboi, estas croatoi, estas islamoi, estas iudeoi, cae cattolicai, cae anche ortodossi homoi, chiui havas la chiu havas la saman urbo, kai ili volas esti ciui bosniai, sed ili volas ancau esti kio ili estas. Se Bosnio estas cristano, li volas esti cristano. Se alia Bosnio estas islama, e li volas con li vos daurigi esti islama. Ili ne volas esti dividitai in variai landoi. Ili volas savi la saman landon. Serboi volis fari Bosnion kiel parto de Serbio, kaj ili ne volis tion, kaj tio ci estis la causo della milito. Bone, la centro della pripenso de Mustafa Resulovic estas tio. Sed estus preinteresse che Anita diru al ni la resumon kai ancau sciai pripenso i pri la fero. Bon volu diri al ni via i pri pensoi in Anita. Mi devas diri kion mi opinias, mi pensas pri l'articolo au Bon mi diras. volo antaue fare il resumo, kai poste diri chi io mi. Yes. Mi scrivis resumon. Ci mi posso leggere? Yes, comprenebra, yes.
Le como se vi legas estos pli facile por ni compreni che hai Sì. anche Yes. estos pli buone por chiui sequas nian roladon en la rete. Mi scribis che l'autoro rimarchigi che du nazio in movadoi ec militis en mi scribi ex Jugoslavio Mi char scribis, men vi scribis, scribi. yes, mi scribis ex Jugoslavio char Yes, comprenibile. nuntempe gi estas Jugoslavio. Now, no, nun, ne, nelun. Non ne plu estas Jugoslavio. Ne Non più estas estas Jugoslavio. Slovenio, Bosnio, Yes. Croazio, Serbio, Montenegro, okay, Macedonia della Nord. Sed Differentai yes, differentai antaŭe tu ciu ciui tiui ciui landoi estis Jugoslavio. Sed yes la popolo in Jugoslavio estas differenta, comprenebile. yes Volo daurigi. Yes, mi scribis la movado irredentisma extremista serba Yes. con la croata movado. Yes. Serboi estis pratiche definitei de ciui, yes, de ci tiu ci autoro sed ancau aliai autoroi che ni non tempo kiwi Kiwin ni non tempe legis l'articolo in nun tempe ni legas, nun tempe ni legas, ne ni legis, Ni nun legas, yes. ne legis. Ciui autoroi difinis serboi kiel fascistoi. Yes. Fascistoin, giuste? Yes, l'articolo ne havas dubojn pri tio, ĉar la nacia movado di serba kaj croata estas kunditaj sur nazismo, ĉar serboi kaj croatoj havas tiun senton, grandan senton de nazio. Do, Yes. serboi kaj croatoj havas nazian senton. Do, Yes. la nazismo estas sento kiu ciui popoli. Pardono Maurizio, sed mi opinias gi estas mia opinio che ciui autoroi che mi legas un tempe volas diri che tiu ci milito, tiu ci aggresso contra la Bosnio estis
estis fascisto agresso pro la ago la agado de aggressintui char ser precipe servoi estis brutalai minezias Bueno, la problema è sta stia. Bone au malbone, serboi havas landon, croatoi havas landon, Yes. slovenoi havas landon. Ancau la homoi de Montenegro havas landon. Chiui ne havas landon estas bosnioi. Char idi havas landon, kiu estas kiu havas loĝantojn de tiuj de multaj diferentaj etnoj. Yes, Do so estas malfacile diri tiu ci vilaggio, tiu ci urbo, tiu ci lando estas de islamistoi, tiu ci estas de cristanoi, tiu ci estas de ortodoxai, tiu ci estas de iudeoi. Do estas la problemo estas che serboi pensis, yes, en tiu ĉi lando estas serboj, do la tuta lando estas serba. Yes. Kroatoj Oh. diris: kroatoj homoj estas en tiu ĉi lando, do la parto de tiu ĉi lando estas kroata. Kaj ankaŭ aliaj iam ankaŭ islamanoj volis diri jes, tiu ci estas nia lando. E kaj de tiu ci punkto komencis la milito. Sed en la unua parto dell'articolo la verkisto diras che estas eble che la supera saĝo de unu popolo Yes. creis la programon kiel politikan bazon de la plej granda krimo en la historio de tiu popolo. Li pa parolas pri la Serba Akademio de Sciencoj kaj Artoj. Yes. Do, kiuj programis la militon estis homoj kiu havis la Culturae. titolo estis scienzai cae artae homo. Cae tiu ci estas la plei grandan problemon, estis la plei granda problemo della milito. Cioè, tiu ci estis in milito de intelligentai homo. E tiu ci estas surprisa afero. Tiu ci surprisis ciuin, compreneble anche Mustafa Resulovic. Cai li demandas, kiel cai kial? Ciu vi comprenis la respondo? Come e perché? Yes. Yes, la rispondo al chi è kai kial conducas diras la Ciù mi ministro. povas diri mia opinio? Ne, ma yes, Mio opinio? comprende, yes. Sed vi antaŭe mi volas fare resumon. La Yes. rispondo alla domanda chi è kai kial conducas nin en la historio della deknaŭa kai dudeka jarcento. Yes,
De tiu ci punto comprenebre l'aver chisto faras resumo della historio della Jugoslavia. Mi ne stia se vi estas vi estas contenta de tiu ci resumo. Au vi havas alian opinion, mi ne scias. Ĉu vi legis Mi la historion, che vi est, ĉu vi estas contenta au ne della resumo dell'aver chisto? Con volu diri al ni, Anita. Yes, se mi ne coni vere la historion di Anita, vi ne conis au vi ne conas? Mi ne può dire mine coni, cioè vi parola sala in piccolo. Yes, mi ne conas vere la historion de la ex Jugoslavia, sed mi memoris ĉu vi scias vi ĉiuj scias che mi memoris, ĉar mi vivis tiu ĉi milito partoprenanta alla epo della suferantai popoloi, differantai suferantai popoloi dum la milito in Bosnia-Herzegovina. Comprenebbe, vi la suferon della popolo, yes, comprenebbe. Dovi ne havas opinion pri la historio della Jugoslavia. Ne, Mi sed comprenebbe. mi pensas che oni devas memori che an en 1900 1989 in Berlino la Falis la costruado della Minezias Lavorton por definire Muro di Berlino, yes. Muro de Berlino Yes. do gis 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 1989 in Jugoslavio Esis ci problemi. in ex Jugoslavio Esis ci problemi. mi ne comprenas. Gis mil na mil mil Nausent. now in Yes. Jugoslavia esis problemi. La problemi comencis della falado della muro de Berlino. Ne estis problemoi. Anche a Problemoi. Europa, in mia opinione, se la orienta Europa comencis Yes. come problema. Ne estis problemi moi. Gi estis dittaturo, sed tito dittaturo, sed subtito ciui popoloi estis vivis pace, vivis pace, ma pli o malpli, oni devas memori che tito estis dittatoro. Do oni povas paroli pri liberezzo au indipendenzo sen dependo Sì, perché? mi Se opinias dipenda nazione, se dipenda nazione. La storia comencis, se
Lau Mustafa Resulovic, la Jaro Minnausent, Dek Ok, e la Reg Lando de Serboi, Croatoi, Kai Slovenoi. Unua Jugoslavia. Yes. Kai tiu ci popoloi estis cune. Sed compreneble ili havas nazian sentiment differentan sentiment sento se tiu ci di differenta sento estis ciam en la homoi de ci tiui popoloi. Sed sub Tito ili daurigis vivi cune sen milito. Yes. Ciam ne plu estis la du blocoi, la occidenta ca la orienta, post la fino della Sovetunio. La popoloi dividis kai la divido portis al fatto che la Serboi diris ciui Serboi en unu stato Yes. poste ad croatoi acceptis Yes. di ciui croatoi en unu stato. Ciui volis diri tion. Mi ne scias kial, sed ili volis fari tion. Sed in Bosnio tiu ci ne estas vere, ĉar la homoj de Bosnio preferas esti stato compreneble, sed stato con multaj Yes. differentaj popoli. È compreneble, serboi ne acceptis tion, kaj ankaŭ croatoj ne acceptis tion. Mi ne scias kial, compreneble, ĉar mi ne estas homo de Jugoslavio. Mi estas italo, kaj compreneble mi nur povas diri kion mi aŭdis, kion mi comprenis, kai anche kion ili diris al mi. Sed compreneble la verkisto, la dua parto dell'articolo, diras che en la dua Jugoslavio, sub comunistoi, ciui nazioi, respublikoi kaj aŭtonomia provincoi, ricevis spoglio, neniu gajnis cion aspiritan. Do, Yes. i quancam ili ne estis contentai, sed ciui ricevis po io. Eble post la 1989, eble ili ne ricevis la saman parton. Do, iui comencis diri ne. Mi raitas havi pli grandan parton, kaj aliaj diris ne. Mi volas ankaŭ la saman parton che kiun vi havas, kaj ankaŭ aliaj volis tion. Do ili faris una unu certe ne bona milito, né intelligente milito, cioè ili obtenis nur destruado, okay? Destruado de la tuta Jugoslavio, okay? Cion ili obtenis estis milito, kai destruadon, kai morton, kai tia plu. Desuado principe della Iunezzo, della Iunezzo, Yes, sed della anche la destruado tota nazio ex Jugoslavio.
perdono Maurizio, mi opinias che estas la volontà, mi necesas la vorton. Volo, volo, Lavoro, volo, volo. lavoro, mi diras a tiu ci penso vere grava pri Europo mi pensas che la volo estis destrui la UNESCO en exa Jugoslavia con bombardamento uranio Yes, è sbombato, yes. plurai iunai estis sen gambe plurai, multai, multai, iunai. Yes, è la moderna Milito, la vundo i estas estas la plej grava problemo. Ankaŭ niaj italoj, la milito en Ucraino faras nu Mi opinias vere che la milito en exa Jugoslavio estis vere la tria monda milito. Estis vere la tria monda milito. Ebbe la comenzo, c'è la armoi chi in ili usis en tiu ci milito estis tre fortai, estis la armoi estes modernai armoi che chi povas fari damaggio in tre gravai. Kai mi ripeto, eble mi iam diris al vi, la moderna milito ne volas fari mortoin. La moderna milito ne volas fari vunditoin. Char, chiam oni havas vunditoin, havas problemoin. Oni ne povas konstrui, oni ne povas konstrui poste, oni ne povas konstrui kiam oni havas junaj sen Esatto, yes, compreso, sono fatto, Grazie. yes, sono fatto. Bene, Giuliano, Gai Denis, silentu, silentu, vi parola tromulte, tromulte. Mi auscultas. Tranquilli, Mi tranquillai, vidas, tranquilli. vi paroli, qui la Sancta Patro, Sancta, vi parola snur, qui la Sancta Patro. Kai vi Denis ne parolas ne iam parolo anche vi Denis diru ion pri la milito yes Iru Denis, iru, ma restas 5 minuti. yes suffice da tempo por la parolado de Denis che chiun Ciui mi volas por Denis, yes. yes Denis Mi paroli consentas, yes. che bonega se Denis se parolo pri la Sancta Patro bon volo Lassa, mi ne comprenas, Sancta Patro?
La Yes, visita dopo Santa Barbara. Giuliano, last voie, last voie, parole ispira Sancta Patro. Articolo, articolo pila Sancta Patro. No, mi am audis pila Sancta Patro de Giuliano, do parolo pila milito. E Jugoslavia. Io mi E la fine dell'articolo estas resumo della parolado del presidente della Repubblica Bosnio Erzegovino Alija Izetbegović dum la quardecnaŭa sesio della Generala Assembleo eble della Bosnio Erzegovino. Yes. Kaj priskribis analize la situacion. La centra demando estis nuligo de malpermesso pri armigo de Bosnia Armeo por pli efike defendi la landon. Do, ĉu vi legis la tian parton dell'articolo? Mi vedes la parola La malgranda parlando de del presidente de Respubblico Bosnio Herzegovino Alija Izetbegović. yes, dum la yes, ma mi ne memoras kion li diras. Li volas armigi Bosnion cioè, por la defendo della lando eble por la presidento la milito ne ancora estis sufficia. Li volas ancora armigo por fare militon ancora un esufficis. La militon, la militon, chiuin li suferis. Ebre, tiu ci estas l'opinio de tiu ci presidente, Izetbegović. Mi opinias estas ancora una presidente de Bosnio Herzegovina. Char, tiu ci parto Ancora dell'articolo. un Yes, mi De opinias che ancora Izetbegović estas la presidente. Yes. 1900 Yes. Ancora li estas presidente. Longa tempa politikisto. Chi è l'Andreotti? È l'antava tempo dei Italio, yes. Che Quindi, amicoi bedaurinde tempo finigis. bone, mi sento salvi Un minuto. la prossima articolo column. Yes, Yes. buon volo, Denis e Giuliano, leghi che resumi in char, venon foie, vi devas paroli, char vi, tro multe parolis, ci vespere. Denis, legu articolon. Lo podas, legu. Ege, cari amici. Buon vesperon e Bonan dankon vesperon a a ciui, bonan nocton. tutta parolando. Buon vesperon. Ni vidas venontan mercredi. Mercredo, Yes. yes. Yes, Non ok. credo. Ah, Yes. yes, mercrede. Buone, buone, buone Yes. vesperon. Buonanotte.